hallelujah. I've taken near Fiafi. Your woman take me to Namatina Tato Sauniga. The Leote, if you're very near no to Fatano Fatu Swafaman Malo, yes, you can be so. Tato my foot of your feel a loy for following a tour in your Fiafi. Machelamone, for our winner, Polo, and when of a penal and Tato Fiamai. A little Tato Tapo Yantu in a tour. Ilemanga. Malifama oni enel Fiafi au te fatalo foi sura na wana tama martina fale malo so fulu mate mo fie ne baba yantu papena na yele ngre yole ntua ela na fama lo yantu ape foi le fatalo fantule sura le fina bena ntua so fe fe no lango mai so futua Fatalo foi, sengo to ina, ola to futua. Sengo ti akono yona vaenga lua. Ia vi ia le tua, me siri lo tato. Maftanga ne Fiafi. Fatalo foi senganga. Sitasi faiona asia tato ne Fiafi. Ia le tua. Ia lava oi mafamulianga ia mato ne Fiafi. Ai me se ole ngalwenga le tua pe on tato mafutai ne Fiafi. Lo su mai ele ne Fiafi. Talo ava ia fa le tua ilo to etali wantu. Hallelujah. Mele ne Fiafi. Ta pena lo loto. Ona tu fo iwa to se ana ona fa wina leo ngalu fa ne to sanga. Ai ole nganga fia male nganga fa aftai. Lo baba ye pele sulotino. Pa io le kalesia. Nova pena la bona ia ile angele ile tua mai lava le amtanga to sanga se yo o mai le vai le Fiafi ele mala wati ya te oe ai me te le tu la me ta pena lo tangata sa uni lo nganga se e fa fe lo ilo tu le Fiafi ala vala uia fa to nganga pa ia fio mai o ia le te ina oe te ina le kalesia me so le fa penao tato loto ne Fiafi now ya te ya wa de nganga lea e fa na fa sa loto ina o e fa o fa mal la mai ne boto mal fa le mai ne tu hallelujah sua mali oi amanga pai
Give a round of applause for Holy Spirit. Holy Spirit, we thank you for being with us this evening. This is your service. This is your service. Before we move on to the next part of our service, which is our Thanksgiving, when you get given something, what do you do? What do you say? You say thank you. If that's you, I want you to say amen. Yes. When something good happens to you from someone, you say thank you. So I believe that God has done so many things for us. So we got a whole lot of thank yous to do. Amen. This evening we're going to say thank you. We're going to thank you for giving us a house to live under, the clothes that we live, the car that we drive, the jobs that we do on a daily basis. And we're going to sing the song, there's a roof up above us, and thanksgiving to God. Yes. Thank you, Lord, for your blessings on sing a thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessings. Sing, there's a roof. I want you to mean every word that we're about to sing. There's a roof up above me and a good place to sleep. This room I don't know about you, but me for myself, I know that God has been a provider. He's been the way maker. He's been the giver, and He's been a great God. Yes, and a fine family. Let us all sing, thank you, Lord. Sing that one more time. We're going to sing that one more time. There's a roof. There's a roof up above me, family, and a good
right now, He's here in this place. So don't waste this opportunity to thank Him. On my feet, you gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for your blessing. Tato pese atui, tato ngana, waufitia. Waufitia uneleli, wayaile mea ote moyai, omea iwaifoi mai, osema esea, Lofa, waea mai, Sauniga, ote pia piai, Yesu. We're gonna sing that one more time. So pese vai waufitia. Waufitia uneleli, wayaile mea ote moyai, Pese vai leta ele ololoto. mea iwatoi mai, oseva eseai, Yesu ewa perfectai, ifa manu yana Yesu ewa perfectai, ifa manu yana This is your chance now. The band's gonna play and you're just gonna say thank you. Fafitai atuai. You say it in your own words. Fasawo, Fapatania. Just give Him thanks. We're here for a reason. Why not start off with giving Him thanks? Lord, we thank you for all that you've done. We thank you for your love, your grace. And in the words of the song, we thank you for our families. Everything that you have done in our daily lives. Yes. Yes, church, let's continue to thank Him. Thank you for your blessing. Thank you for your holy mercy. Thank you for your plans, for your salvation. Thank you for your grace. Thank you that we're saved by your grace. Thank you for all that you do. Thank you for all that you will do for us. We thank you. Thank you. Thank you, Lord. Yes, Lord. For your mercies, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Sing one more time. For your blessings on me. Yes. I thank you, Lord, for your blessings on me. Yes. Let's give Him a clap offering of praise and thanksgiving. Yes, Jesus, we thank you for all that you've done. We thank you for your goodness. Hallelujah. God is good. All the time. And all the time. God is good. Psalms 23 verse 6. Surely goodness and love will follow me all of the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Okay, this evening we're going to sing a song. And it's a song called I've Got My Mind Made Up. So, the reason why I brought up the song is I want to remind myself of why I chose to follow Jesus, and to confirm that one day I will see Jesus in the place where we all aim to. Amen? Amen. If you believe you're going to see Jesus one day, I want you to say amen. And we're going to sing I've Got My Mind Made Up. And we're not going to look back. We're going to keep heading forward, and we'll keep running forward. Amen. Let's go, band. We'll go again, we'll go again, we'll go again. Here we go, we'll go again, we'll go again, we'll go again.
Yes. Come on, clap hands. Clap, church. Here we go. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up and I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Come on, everybody sing. I've got my mind. I've got my mind made up. Is that us tonight, church? I won't turn back. We're not going to turn back anymore. I want to see my Jesus someday. I've got my mind. I've got my mind made up. And I won't turn back. Cause I want to see my Jesus. Let's sing it again. I've got my mind. I've got my mind. I've got my mind made up. And I won't turn back. I want you to mean those words. I want to see my Jesus someday. Yes. I've got my mind made up. And I won't turn back. Because I want to see my Jesus. Let's sing it again. I've got my mind. Hey. Yes. I've got my mind made up. And I won't turn back. Because one day I want to see my Jesus. I want to see you, Jesus. Someday. Hey. Yes. I've got my mind made up. Yes, Lord. And I won't turn back. Because I want to see my Jesus. Let's sing all together. We're going to say goodbye to the world. Goodbye, world. I stay no longer with you. All the pleasures of the sins in the world. Get away. Stay no longer with you. Let's sing. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. What you say? I made up my mind to go God's way Sing it again. for the rest of my life. Say goodbye, world. Goodbye, world. I stay no longer with you. Goodbye pleasures of sin. I stay no longer. Stay no longer with you. Why? I made up my mind. Yes. To go God's way For the rest of my life. Why you say? Made up my mind. Hey. To go God's way. Let's sing born. Born again. Born again. Thank God I'm born again. Born again. Yes, Lord, we thank you for your salvation, Lord. Born again. Hey. Born again. Thank God I'm born again. Born again. Born again. Thank Sing it again. Born again. born again. Thank God I'm born again. Born. Now we must play this bridge. Born of the river. Born of the water. Hey. Hey. Come on. Born of the water. Thank God. I'm born of the water. The spirit and the blood. Thank God. I'm born of the water. See one more time. Come on. Born of the water. Born of the water. Hey. Let's sing higher. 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 Yes. When the praises go up, His glory. Higher, higher, higher. Yes, church, we're gonna lift this name up high. Higher. When the praises go up, His glory. Sing it again. Higher, higher, higher. Yes. Lord Jesus, we lift your name on high. For you deserve the glory. Yes. His glory. Yes. Hey. Yes. Because when the praises go up, His glory. See there. Yes. When the praises go up, His glory. Sing again. Higher. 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 When the praises
His glory. Come on, sing it again. Higher, higher. Hey, higher. When the praises go up, His glory. Higher, higher, higher. Yes. When the praises go up, His glory. We're gonna sing one more time. I've got my mind. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, Yes. and I won't turn back, because I want to see my Go Jesus South Garcia. Take go South Garcia one more time. I've got my mind. I've got Yes. my mind made up, And I won't be turning back, because I want to see you. One day I want to see Jesus. Hey. I've got my mind made up, and I won't Yes, Lord. turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus Someday, yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. We want to see you one day. Matotelai oi. Matotefavi inga yate oi. Let's get ready to worship Him. Hallelujah. Yes, sister. Let us feel Him in this room. Stay in the presence. Pese vai aí. Ai, oi. Let us all sing, church. Because He is worthy. He is worthy.
And let us raise our hands. And let's glorify Him. He is searching for those who worship Him in spirit and in truth. The band's gonna play and you feel free to worship. Hallelujah! Lord, we glorify your name. Sing a new song to Him. You are worthy. You are worthy. Hallelujah, Lord. Yes, Jesus. King of Kings. Jehovah Jireh. Yes. Yes. Sisi Oliva. Hallelujah. C'est tout ça, Lord, we want to dwell in your place, Lord, in your presence. Our way maker. Our provider. Tupu. Oh, hallelujah. And you are worthy. You are worthy.
things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. You are worthy, Lord. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy to be praised. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. Yes, Jesus. Abba, Father. You are worthy. You are worthy. Yes, Lord. We want more of you, Lord. We want to dwell in your presence. I just want to continue to lift you up on high, Lord. For your name is worthy. Your name is holy. Forever be glorified, Jesus. For the Lord God Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. For the Lord God Almighty reigns. Worthy, Worthy worthy are you, Lord. Worthy is the Lamb. Amen. Let us all stand. Hallelujah. Give back the glory
and the honor. That belongs to the Almighty God. The God that we serve is not a dead God. It's what sets him apart from every other God in this world, is that our God is alive. We serve a God that lives. We serve a God that lives. Church, our God reigns. Our God reigns. And he is alive. And he is in this place. And he is worthy. And worthy is the Lamb. And worthy are you, Jesus. Worthy are you, Jesus.
lo support. Ua tumula langi malelalo langi lo mamalu. Ele aise tua tutusa maoe. Ole tua. Ole tupu malelio li. Eta tau ya te oe le viinga. Eta tau ya te oe le fama numa le fane tanga. Awa ole tua e ole mamalu. Eba ole pa ia male mana. La sili ese. Oe lavalea lo mato watua. Ia vi ia oe. Hallelujah. Pati wao. Fatele pesa viinga lo watua. Hallelujah. Oe ya ile mamalu ole atua ile afiafilene. Oe sauni le atato te tatalo ile mamalu ole atua. Le mamalu le na failoa ele nganga ole atua ile na au na apostol. E ya ile aso tato te vava ai. E ya ile taimi tato te vava ai ile mamalu le o lo ngai mai. Ngai mai le mamalu le na te faia swinga. Ilo soifua mo tato wola. Ngai mai le mamalu le o le tua. Na te sitia tulanga. Na te sitia na te faia swinga i to tono ngaluenga mai kalesia. Mai le tua ya Mose. Tau ilo nu o Israelu. O le taimi lava tau te vava ai atua i le ao. Ua mingoi. O na utou saba bali lea. E wha tatau i le ngalue ma le ngai oi o le ao lea pia o tau vava ai ai. Le kalesia le atua. Le whanaua le atua. O le taimi lava tatou te vava ai ai le mamalu o angai mai. Awane o tatou toi whatala le. Awane o tatou toi whatamala. Tuli matai le aso. Tuli matai le taimi. Ngai mai ai le mamalu leo le atua. Na te whaia swinga le lei. I lo soifua mo lo tatou. Ola le afiafere ne. Sauni tatou te tatalo ai mo le mamalu lea. Tatou tatalo loa ai le ngangana ese. Hallelujah. You have to pray in tongues. Tatalo atu le ngangana ese. Tuli matai le aso ma le taimi. Ea ngai mai ai le mamalu o le atua. O kona mo se te katayoko. Kona mo sai takaisora mama se te katayoko. Kona mama se kandoro mo se keliango. Kona mangatai ke tayolo mo si atai koro. Kendala mo se tayoko mo basia. Ende katayolo mama si keliando. Endro mo se kaitoro kosia. Yes. Hallelujah. Tama wa mato now. Wa mato fatali. Ilo mamalu ile aso ya ngai mayai. Amato ta pena mamato saudioni. Mato tuli matai la baba aso. Na ya fa pena na ngai mai. Awa mato sauni. Amato ta pena yai. Wow, long mamalu etele tuina ise tamata. Te tuina ise tupua. Ale fatalitali mafatu atua ya te oe. Hallelujah. Yes. Mamalu. Hallelujah. Oh Yehova. Mamalu. Yes, Father. Oh Yehova. Mamalu.
le sona viinga. Hallelujah. Tuma watu ya te oe le tua. Le mamalu ma le whane tanga le viinga ma yo mātou loto. Moli moli atu le no whali o lo no whatu noa. Ia vi ia oe lo mātou atua. Wa oe lavo le tua iau na mātou vi ia. Pale oe le viinga. Ia fia oe le viinga. Tu maule ngalue ma le mana lo wangangu pa ia. Wha manu ia ina loto lau whanau. Ale viinga tu mau ya te oe no ke riso. Mātou te talo atua i. Ala langa le whanau le tua ne ia fiafi. Amen. Hallelujah. Ya. Malo lava le whai viinga. Ya lewa e talo whai le si uso na iau au tafa. Wa eo o mai le taulanga ma le sipulwa. Amen. Fia whamalosi lau whai ngā taulanga. Ole tele antala noa lau whai ngaluenga o taulanga o manuia o le tua. Hallelujah. Ai yai le si va e ngā onga le tonu i. Amen. O manuia o le tua. A le whai asitentu aspo i o le mea le o le fiu o le tangata e whaatali pe le whamanuia mai foi le tua. Amen. Amen. Hallelujah. Tonu o le fionga paia le tua. O le tusia e soto. O le mataupu sefulu ma le tolu fai muamua tusia e soto o le mataupu na sefulu tolu tusia e soto lau fai tauina fai mai na fetalai mai ele o le alii ia mose o loo fapea mai ia fasaina mo a'u o ulu matua umalava e taʻitasi umalava e mua'i fanau mai le fanauga Israel o tagata atoa mamanu. Amen. Lau ai ina ua au mai e le atua lana faatonuga ia mose. Amen. Fai mai so sisi e fanau mai le fanau ngā Israel, tangata mamanu. O lulu matua te manao iai. Hallelujah. Lalo ale mata upu na sefulu tolu. O le fai upu sefulu lima na iai fasivaenga o le fai upu lei whapea. O na fasi o tia le ali o ulu matua umalava o le nuu o ai kupito. Amen. O le ulu matua a tangata a toa ma ulu matua a manu. O le mea lea o te fai iai le taulanga i le ali o manu poa umalava e mwai whanau mai. Manao le atua ia Israel, whaasao mai ulu matua manu, ma ulu matua o tangata. O te manao iai, whasioti mai le atua ia, ulu matua o ai kupito. Hallelujah. Leiti oa le whai ngā taulanga le auso fo i lea a. Kaino ma apet. Whai mai ua. Wo oi na atoa waso a. O na vatu waila ia lea e. E a pelu makaino o taulanga. Wa atoa aso e whai e taulanga. Wa e peye. O Israel wa ia lato tau. Ia taime e whai e taulanga. E whai e lato feast fo i lele. Taulanga whaafitai o taulanga o moangsala. Amen. O taimi la le pe atoa le tausanga. Le iei le tausanga. Atoa le tausanga le mamoe poa. Po le povi poa. O me ie ave whai taulanga i le tua. Manu o le ulumatua. Le lana whai e. Whai mai o. O le ausa o lea lewa e sina fia tala o le o kaino o le sa whai mai sa ngalue le whanua a pelu sa ngalue lea sa whai lafu mamoe. Amen. Ia pe whai lafu manu le vesi nunga le Facebook i le si ari i le whai mai wa fasi yoki e a pelu kaino. Amen. Ai o le whai ngā taulanga le ausa o lea o a vatu e a pelu matua o lana lafu fai mai o e pepeti o au sa fai lau lafu. Amen. Me tua o lo se tulo o te lei vai le taimi e tolo ai ele se tulo le au matua o wai alu fa pulo lo le me fu le pis fa le mo ai te ilo ala le taimi tupu ai tam e te ilo le lei ala le un matua fa fenda ilo le ta o o le velo ai ta o le velo ai te lo le leia le tapa le sai stu ani ke vai e se alo ga piki le ki ai lo e a pelu ia tama na manu ale fai mai o e pepeti. Amen. O e lo ale velo ai e peti so se lafu ai no fia i la vai nai e se a fai ga le tu a fai mai wa vatu
Sila lo le atua le taulanga. Ale mele le na mana o le atua o uru matua. Tama man matangata. Amen. Afa me wa vatu le tama a pelu fu fanua. La wa tilo o skamo kaino. La kai vai. So la fi ba ga ya fi ka ronga skamo kaino. Ai pe ya le me ga le ga. Polo ai me le atua ya Israel. Ia fa me wa itale le sila mele anga le sai ita. Wa leva na ita kaino ya apen. A tonu ya ni la ua fa uso. Jatu uso e fa pena wa we limo uso e to fa uso lima ya tama ia fusu me tama la itia batua ya tele me tele fifia bena na wa ye ile tama le kaino tele me na itai kaino ya apen a wa le fa pe tasial me itai ya kaino fa sio tiro apen pa o tele le fa me le tu la me wa mo e ita tele me wa ita tele kaino Winga sa ye langa ika pe sa pe la kiki pe sa ka le fia ai pe wo kupulo foi mal tau langa le akili ke lo ale upuna la fio pa le tu fa me la me fa lo tau langa tu la lo tau langa e alu ya fa le leiro usu amen ana tango ai ka ka no ku le la lo langa la fua yo fatuanga ai alu fa le leis ka mo fa ya male lo tinga amen amen ta pe la lo tau langa fai vai lo loto lele io vai vi posisio ai kai au e koi amen fa le leiro uso ave lo tau langa ile tua lo suluai ma lo tau langa ya fai e tu se ole fulfulanga le fionga le tua fa manuia le tua lo tau langa ne ya fiaf sa un dia tu le fai ngal le win ya au mo sta tu pesi man god bless Oli oli de aliki, oli oli amabibi. Famani, ala la fatsuno awasini. Oli ali, leli, oli ali, olo umalosi. Jehovah oyo sabaota, baba. Ofilemu, ele yolo wala, wae amayale saulo tonga. Ole afimama, kupula oesilia tulolela. Ete pulu ile matamo kieva baba. Ole afimama, kupula oesilia tulolela. Pulu ile matambo fieva baba Tato masiva pale anganga Luma lalo Lue siva Ata siva Tato masiva pale anganga Luma lalo Lue siva Ata siva Sato masiva pale luna talo lue siva ata siva Sato masiva pale anganga Kano mai lo au to matau sam dese jalo ai tau langa tamama tu sitia le tau langa la we kalesia ne ya fiafi Mato watu ya te oe, mo le mato stai, ma le loto ngā wai lau upu le tua, mo le mato mautinoa, le whatua tua, e te whamanuia ia i mato, pena i fola iau a fionga. Mato fōa i atu e te whamanuia ia i mato. Ma sili atu le manuia i mato e fōa. Ia, whapenana ngā le leila ue ka le sia lo mato tua. Ngā luenga lo whenga iai o pisilisi o alawa ala ngā tupe, ma wai le se leni, whapena fōna ngā le leia le atina ino lo malo nei laulanga. Anga le leo le atua ye whamanuia i lau e kālesia. No lufi ina le poto, ma le malamalama le whaalinga mai ate oi. Ia maua lunga sovi inga. Mātou au nang whai le asa ma le asa. Whamanuia mai oi lo mātou tu. Tu maulo mātou ola ngā lurua i lau a whio. Aia si tia lo vi inga. Ono oi Yesu mātou walau atua. Amen e mamen.
Ia pi le tua le nei tula le fiafi. Sauni e talia le tino ma le toto lo tātua li i Iesu Keriso. Ia o se whamanatu ma se toi tau longo mo i tātou. Ia e ala le sakalame tapa ia o le whamauntuna. O nisi o upu e mai le fionga le atu e toi tō matau ailo tātou sa walinga le neiva yaso. A matanga le neiva yaso. Ma vai atu fo le lava yaso. Fe mai o tau maa vai ale li o Iesu Keriso i lona au so. Ele o ane lona tau pue suma le ono. Fai o pue tolu suma tolu. Ua o fai atu nei mea ia te o tou. Ina ia o tou maua le manuia ia te au. E maua fo i o tou e le puapua ngā i le lalolangi. A ia o tou loto te tele ua o manu malo le lalolangi. O le talia Iesu Keriso le fisilia Ioane, le papatiso. Ia o tō mai e te au, o tō uma o e tinga ina, ma mafatia ia venga. O au fo ia malolo ai o tō. Ia o tō amo ina la uamo, ma ia o tō whaoao ia te au. A wao le ang malu, ma le loto mawalano. Amene. Tātou saune talia le tino ma le totolo tātou li Iesu Keriso. O neiva i tau ma le soifuanga lo tātou wola ai. Tua i te le lava le swinga lo i ai. Tele lu i tau. Tele me whaui ai lau kerisiano. Leo fo tātou wapa ai atu i tau o lo tupu i atu numa mau. Ai fe mai le a fionga le atua. Ele whetalainga lo tātou li Iesu Keriso. O mea ye o mai a te tātou. Amene. O puapua ngā ye o mai tonu i a te tātou. Tu tonu o tātou a inga. Tonu o tātou whanau. Mea tātou te o ai. Tātou te whetaiai a ma puapua ngā ma mea ti ngā i o tātou tangata. A le whetalailo tātou li Iesu Keriso. O ai o ti ngā ma mafatia. Latu ia te ia. Sau ia te au. Upu i olo tātou li u whaola o Iesu Keriso. Fe mai leo le whai ungana. Ua o manu malo i le lalulangi. Amene. E iaila le nei a fiafi. Malo tātou sa une talia lona tino malona toto. Fe mai ua manu malo lo tātou li Iesu Keriso. I le tunga mau ma le oti. Toi tu lai mai o ia. A tātou tala noa i le soifua lo tātou li Iesu Keriso. Whapea foi oe mau. Tātou tala noa i le toto lo whenga soloa i tonu o tātou tino. Mana veinga mai le langi. Le ola tātou te ola ai. Ai ngā ioi o tātou tino ono le toto ma musela ma sao o lo whapea nana whenga o ia i tonu i a te tātou. A le ai foi la se toto. I o whapena fo ina whaina lo tātou soifua malolo ina. Ai whamea o le toto lea na sasaa i lo tātou li Iesu Keriso luna o le sātaro. Mauai oe le ola. Mauai tātou le manu malole na whetalai i lo tātou li Iesu Keriso. Mauai oe le lenga malo atua. Taua me tono ina i tātou. Whamama ina e o tātou le anga mo tātou whainga taha. Whetalai foi o ia. Ina ia maliu o ia le langi. Ia fua ina mai a te i tātou le anganga pa ia. Ina o tātou loa i le lei ma le anga. Tātou loa le anga sala ma le ami o tonu. E le neia fiafi. Ia sa ili fo lava o ia te oe. Fe mai lava lo tātou li Iesu Keriso. Ni meo e ui ai le nei vai tau. Meo whapenana e tinga ai. O le tino ma le toto lo tātou li Iesu Keriso. E malo lo ai tātou. E whaasa o lo toina ai tātou. E le mana leo lo tātou toto. O le toto o lo iele mana. O le toto lo iele olo lo tātou li Iesu Keriso. E na ima whai ono tātou manu malo ai. Tātou tatalo. E ta mau mātou tatanoa la wa fionga le nei afiafi. Ta lai fo i oe le isaia lo mātou li e limas fulutolu. Tui momo ina oe, mata wa mileanga ina oe na ia whamaina ma mātou moa le manu maloa ia i lea.
E ala fo yo fa lava lo mātua li. Malolo ai mātou loa le pupua ngā tia o lo iela langi nei vai tau lo mātou tamā. Ti ngā maftianga ui e mātou. Au mātou whātua tua le afiafi nei. Mātou talia lo tino ma lo toto le nei afiafi lo mātou tamā. E maua e mātou le ola lea lo mātou ali. Maua e mātou manuia lewa e fola ina mo i mātou. Whaasa loto ina e mātou le nei afiafi lo mātou tamā. Wha manuia lau whaingaluenga. Lo tino ma lo toto le nei afiafi lo mātou tamā. O na lo suafa Isu. Amen. Nā ngā lua tu lau whaingaluenga. I ono sai mai tātou. Tali sua whātasi le nei afiafi. He will never lose its power. The blood of Jesus shed for me way back on Calvary. Oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power. For it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Ole toto o Yesu na maligi mo au ilunga o Kalevaria. Ole toto o Yesu ole ule malosianga elema fayo na tideya olona mana asu imama mawaluluka etafeifo imanu mawalalalo ole toto o Yesu oloule amalosiana elema fayo na tineya olona mana. For it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. It will never lose its power. It will never lose its power. Ua tango Yesu le areto. Ue whawhitai. Whawhitai tamā le areto. Whātusa leo lautino. Le nei afiafi.
Ona ia tofi ai lea ua watu lau so o whape atu. Ina tangoia, ina ai, o lo tino le nei. Talia le tino o lo tātua li i Isu Keriso ma le anganga whaftai. Ua tano fo o ie le ipu, ua whawhetai. Ta mau mātou whawhetai ala ua fio ala i lau tino ma lau toto le nei afi mātou sauni talia. Le toto le whatusa oilo mātou li i le anganga whawhetai. Ia talia le toto lo tātou li i Isu Keriso. Le anganga whawhetai le nei afi lo mātou li. Lo toto lea lo mātou li e whamalosia ai o mātou tangata. Pui ai mātou le mea mātou te anga i mātou whewa ai. Lo toto fo lea o toi whamalosia ai mātou le nei afi. Wa e manu maloa ai. Ile lau langi lo mātou tama. Ia malu i mātou a inga lo mātou li. Ile nei afi e maise lo mātou ola malo latou soifua lo mātou tama. Fita ma whainga tau le neo langa lo mātou li. Mātou whetai ai lo mātou tama. Ua malo i mātou lo toto lo mātou li. Whawhetai fo i lau whamalo lo mai o mātou tino le afi. Mātou vi ia whamnuinga e lo suafa le nei. Afi. Hallelujah. I maunga mawalulunga. It's a faithful. Imanu mawalalalo. Mafutanga tamai leva yasu maleva yasu. Ya wala ngona ma fan fan al mafutanga. Fa maro fa ftai la oto rangango mala oto tsa.
au tapo ia fai wale kalesia mele o le inga lava fo le tatou le tua whaftea tu mo le tatou au a mele mai se pati mo le tatou o pes le nata pes ia a la anga o whangai mo le whaida le tatou media ia le ngata leo power team le te leo teimi ia e mo mia lava so sonia i latou o latou ane mo mai toi mulmuli atu foi o le whamara loban whaftai sengo ti akon le la umal tau sango le ngā luia ti akono mai atu le amasi akono whaoi vai mai me leo te whaftai ai le atua loto te leo ti akono ma le lato unanga lo whaia nei mai leva yaso i leva yaso e mo le atu ngā whaftai e le ngata fo le tatu tau ranga lo au ina nei ia o le tau tapo e ngai o le ana le e le te le fo o malanga lo whaia ngai e fo i man nei taimi ia alvi inga lama fo i le atua o le mol mawina le anga le lei o le atua ia i le soi fo manuia ma le soi fo lau le lei o le tato ngā luenga ma le ikale sia pa te fo le sunga le li whaiwhau nei a pelu le sunga le li whaiwhau sinia i o i potni a me le mese pati mo la nau au a sunga lava lana sunga le whawhenga ia lea i o tama whanau ala ngā luenga nei o lupe whalele a le ikale sia le aile le atu moto le mai ya le vi inga lava le atu ya maulunga le amen ya vi ia lava le atu se o me ye le ia fana le atu fia se ya ona tu langa fo yo o le se fo nga ile masina nei ya fa pese fa mtalanga nei ya fia o le fa mo lava ile nei tau sanga ya le ho fa umana ngaluenga ala fa pe ona tu atu loi tato ministry tetas ya wala baso la fa mai le wo mai te au ya le taime fa mai mafutanga atina e fa mai mulmuli tu ha ya tamai tu tina lo nga uma tu atina ya so o tu matama ya na fa so lo tu foi lo isi tato ministry meda ya fa ila be o tole taime ava no le ya ina ya fa ngo fia ona tu nai ononis lo fa pe ona ya inisio ministry ya tau lava ona ya fa tas mole toilanga fa maloma nga fa taitele la mele tato e kale se fa pertania le taiao le sa ya le uto silfia e le lava wanga ya tula to yo o le fianga ya o fa pe la vele ngata o ya o lo fa pe na fa tonu ilunga wala ya o lo fa le media ya o lo tele ani se lo fa pe mai moma fa mo ye fo ya ila so ya le tuelan fa malo longa le kalesia ya le ngata le ya la na puipuinga le tele o taimi o le talo ya anga le tue ba nga to le nei tausanga fa manuia le tue ya to mo wala o to malos ya fa ya le tue me o to au mo tato lima tato te au na pe ma tato au na le tue soi fu ya na te mai me mo tato e fa taulanga ya te ya le fiafi ya la sauni mo le upo le tue faftaia lo fai ma fai tato lo fai ngaloenga ia lo fa pelava ona fa mai na pel tato o fai ngaloenga mai le aso sa me fai ona mo liatu ia ola na ona ia le sunga ia misa ia o ia le ave se pasi mo sunga ia misa zulu ia e tula mai le ia mai tato au ia usu pese ia na so le male upo le tua fai ona mo wala nei ava noa te fa longo ele upo le tua ele ia se me tu sa male upo le tua fa mai le upo le tua ele fo fu mai alu fo le upo le tua e fa ia la me a wina tu ia lo fo le tua le ne fiafi ia lo va pe ona nga ia tu ia te oi a wala me ia te oi le ta pe no lo loto ele le lo fa lo me ia ma te wina le ngon ia tu le nga ngole tu ia te oi a fa pe ona mo ia tu let your living water flow over my soul. Let your Holy Spirit come and take control of every situation that has troubled my mind. All my cares and burdens unto you.
se upo le tua le nei fiafi. Hallelujah. Holy Spirit, O maso no so inga le no matu tua le nei fiafi. E rei se me ma fai ala falau polo watri. Langa pa ia fiso sori mai. Te sala o matu loto le nei fiafi. Feta la oe anga pa ia. Te sala fo ina matu falongo. Ia matu falongo ile falongo le potolo matu tua. Te sala fo i tama. La upo le nei fiafi. Avelo watali o se alava e fai ma alava o lo filanga. Tufa tuaila upu ila wekanesi. Famanuia nene ya fiafi la upu lo machu tua. Famanuia la wekanesi. Olo o Yesu ala langa le fana o le tua. Amen. Ya, amele tue avisa panchi vi le tua. Hallelujah. Ya, maranti ole ua tatu ya ile masila muli ole. La sa muli ole, masila suma taso le tau sanga. Ua, tau taso le masila ole tatu savalinga. Na tatu tau mawai antu le ile tau sanga. Maranti ole ua fa tau muava le tasa ile fa iunga le tau sanga. Ua api le uli. Ua fatili foi mole ai. Au tapena ile leva yaso ma le lava yaso le upo le tua. Famai te tozi to manatu le amatanga le tau sanga. O i tatu te inoa ai le whamaoni o le tanto tua. O i tatu te inoa ai le lofa tomuli o le tanto tua. O i tātou te iloa i le lofa le whātua o ia o lo tātou atua. Whamai o le alofa e mua. O le alofa e o ngā titolu. O le alofa e muli. O ia sa whātonju wholau le amatanga o le tā wholaunga. O ia sa te tama i le tā wholaunga le te sanga. O ia sa tui matani olo. Ale wa tātou nu umane masina suma le taso le tausanga. Ia fo i lava le vi inga i le atua. Awa o ia o le atua e te tau e le vi inga. Amen. Avela ia sau pati e vi e le atua. Amen. Manatu le le fiafi. E le umi foi se whasoa mo le tanto e kalisia. O te talanoa ma o tūwhai mea wa mea nganga pa i o te whasoa tuai. A mai a foi. Ona muli mai leo shou tamae fa umal mala unga le fiafi le. Amen. Fa mai a upo le poto Solomona. E sau lea tausanga ma vai atu lea tausanga. A le upo le tua le ma vai. O le upo le tua le e whatua o ia. O le upo le tua le eiso na ngātanga. Ma tai ono na matau pa suma le iwa. Whai upa suma le ono e whangata mai le tausi fulu. E vangaria ma tai o e matau pa suma le iwa. Whai upa suma le ono e whangata mai le tausi fulu. A whai umoa lau tusi sau no mea mene. Ia, piyele i maua umana tau tusi. O le toe asu sale lei o le lei masina. Tātou te lei loa le si 5 minuti o le soifanga po feo ye. Ia au no whatalofa i lei o tātou mātua whaleanganga. Mo mori fo i leanganga whaftai mo le lei ava noa. E whaanga ina i pēa lo tangata whatau wa le upo le tua e whasoa ai. Whatalofa fo le sunga le whawhengainga i a apelu. Tātou mafuta le fiafi. Le pēia lau whainga luenga. Sua le sunga le sute tai mal falitua.
Sungai fai fe au ma cho ina mo lancho folitua. Tia kono yali ima cha mai chai mo lancho wainga. Cha ma tina ma chua uso mo cho fafine o alo ma cha cho fala. Fa cha lofa ya cha oe le sofa manu malo le cha cho li o e suka viso. O le ye cha cho fai cha tusi. O le sunga le cho ina ya wola. Ai mana ye lo fai cha mai pe le tusi le wa tu mo. Mana ye lo fa so atu. Ai nana e fai cha i che mala malama le tufa cho le fai la. Ma te yolo nam tau po suma le iwa. Fai upo suma le ono e whaangata mai le tausi fulu. A fai o maua lau tusi sau no me a mene. O la tātou fai tau wha atasi ai. Fai tau. Whau te foi. Ua saule tasi tangata. Ua whapea mai a te ia. Le awa oe. Se ase mele lei o te whaia o te mauai le ola whavavau. O na whetalai atu ai lea o ia i a te ia. Se ale mea e te whesili mai ai a te au i se mea lelei. E toa tasi le o lo lelei. A whai e te whia o i le ola e tausi i poloa inga. Ua whai mai o ia i a te ia. Po a ia poloa inga. O na whapea atu ai lea o Iesu. Aua e te whasi o te tangata. Aua e te mulilua. Aua e te ngaoi. Aua e te moli maupipelo. Ia e awa i lo tamama lo tina. Ma ia e alofa atu i le lua te tua oi. Ia peio o e lava i a te oi. O na whai mai ai lea o le tau lea lea i a te ia. Ua o tau sia nā mea uma. Se ase mea o toe o tere i whaia. O na tali atu ai lea o ia i a te ia. A whai e te mana o ina ia atu o toa o na lelei o lau a miu. Ia e aluma e whatau atu au mea. Ile e avatu ai i e mātitiva. O na ia te oe lea o le whaula inga o loa i le langi. Ile e sau ma muli muli mai i a te au. Ua whaalongo le tau lea lea i lea upu. O na alu ese ai lea o ia ma le tingā. A wā e tele lava ana mea. O na whetalai atu ai lea o Iesu i ona so. E moni, o te whai atu i a te outou. E whaingatā o na sau atu o le mau oa i le mālo le langi. O te whai atu fo i a te outou. E whaingo fia o nau i atu o le ka mela i pū o le au. A e whaingatā o na sau o le mau oa i le mālo le atua. Ua whaalongo ai o na so. O na lātou matua tau whai ofo ai lea. Ua whapeane. A whai o lea. O ai se tasi e mawhai o na whaola ina. O na sila sila atu ai lea o Iesu. Ua whapea atu i a te i lātou. E le mawhai a le tangata le nei mea. Ai mawhai a mea uma e le atua. O na tali mai ai lea o Peteru i a te ia. Whauta. O mātou tu ua mea uma. Ai mātou muli muli atu i a te oi. Se a foi se mea mātou te maua. O na whetalai atu ai leo Iesu i a te i lātou. E moni, o te whai atu i a te outou. O outou o muli muli mai i a te au. Pe ati e tie le atali o le tangata i lona nofo ali i mamalu i le toi fuata inga. Tau te tie ai foi i nofo ali i e se fulu malelua. E wha masino ai tu a inga o tura elu e se fulu malelua. Ai se tasi ue tu ua o fale, po o uso, po tu whaafine, po le tamā, po le tina, po le whanau, po le whanua, ona olo uingoa. E maua e ia taito se lau. E whai fo i mona tofi le ola e whaavau. Ai toa tele o e ua mua mua e a vea ma muli muli. O e ua muli muli foi e a vea ma mua mua. Ua, masu fai so wina la ua fionga pa ia te maa. Mātou wha lango le wha moe moe. Ma le musumusunga lau ngang pa ia. E wha malama lama ia i mātou upo lau fionga. Ia oe lau mātou tua lo Yesu. O le whai upo rua sumariva. Wha mole au ola, whai tau med whai upo rua sumariva. O ia le a mau ai se matua e wha penana. Tai tai e ilo tātou o fiafi. Ai se tasi ua ia tu ua o fale. Po uso. Po tua whawhine, po le tamā, po le tina, po le whanau, po whanua, ona o loo ingoa. E maua e ia tai sau tua se lau. E whai fo i mona tofi le ola whaavavau. Ai se tasi wa tu ua whale. Tu ua oso. Tu whawhine. O le tamā, po le tina. O le whanau, po le whanua, ona o loo ingoa. E leo le ngō misa, le ngō le tua. O no lono ingoa,
e maua ia ta i sau tu se lau. E fai fo i mona tofi le ola e whamamau. Amene. Mana ia i ore tala sa tu fai tawina. O i tātou te iloa e mawhaawa senga ane oe. E se fo i leo langa o le keu siano. E se leo langa o le so. E tolu ani vaenga o le au tala noa iai. O na umale o le upa le tua le whiawhinele. Vaenga mua mua. E le whatauina ni au oa le ola e whaavavau. E le whatauina ni au tupe polo tamau ainga le ola e whaavavau. Amene. Manino le leile fionga pa ia le tua. Whamai o le tala noanga le tau le lea ma le tua. Whamai whauta. Ua saule tasi tangata i le ia Yesu o whape mai. O le a e se meo te whaia i nei o maua i le ola e whaavavau. Amen. Sila fia le leie Yesu. O le tau le lea lea. O le tangata i te lea na oloa. O le tau le lea lea e te lea no te mawainga. Whafonga foina le tali alo tātori. Tausi i polo inga. Aua e te whasio tangata. Aua e te mulilua. Aua e te ngaoi. Ia elo whaatu le lua te tua oi mai awa i rau tina ma rau tama. O polo inga ia na saunoa ia i leo tātori i le tangata lea. A whamele tali le tau le lea mau oa. O mana o tausi i polo inga na. Ai ei seisi mea o te whaine i o maua i le ola e whavavau. Ua fasili tonu a le tau le lea le meolo sila fia i le tua e whatatau ia te ia. Whamele fitelainga Yesu. Ina alua tuia ma whatau atu au oa. O la ea vatu le e matitiva. A walau faula inga oa o loi le langi. O la e muli mai e lea ia tau. Ma nino le leile tala le tuspaia. Pei anō whai atu le vanga muumua. E le whatauina i ni au oa le ola e whavavau. E le fuale ola e whavavau i ni au tupe maua. E le sue i sau tamau inga lo tūlanga i le langi. Whameida whalongo i eri tau le lea o na ti ngā i lea maru ese. Amene. E kalesia. O tau mawhai i sau o tau tūlanga i le ola e whavavau i ni au oa. O tau saili i sau tūlanga i le langi i ni au oa. E le whatauina le ola e whavavau i sau tamawainga. E le whatauina sau awanoi le langi i ni au mea maua. Whamai e aona e tausi i polo inga. E aona e lo whaatu le rua te tua oi e peo lava oi a te oe lava. Ona e muli e lea e le tātou li i o Yesu Keriso. Vaenga lona lua. Manatu o lea ua. Manatu o lea ua e toe whesilingia la ua unanga i le tua. Wa e whesilingia si tau i la ua unanga i le tua. Ma le vaenga muli. O le tau i te maua pea e ua unanga i le tua. E kalesia, e leo se mea whaleo ngā lau tau si ngā le upo le tua. E leo se mea whaleo ngā lau taimi e whahalu le ngā luenga le tua. E leo se mea whaleo ngā lau fua i le ngā luenga le tua. Whamaile talenga Yesu na whai o na so. E whainga tae le mauoa o na watu le malo le langi. E whainga o fie le kamela na o fiatu le pua le au. E whainga tae le mauoa na so e atu so na awa le langi. O i tatou te iloa ai. E le whatawina i so tamau inga po sa oa le ola e whamavau. Whameina whalongo Yesu o Yesu, talenga la Yesu na tau whaiofo i lea. O na whesine i lea o Peteru i le tua. Whameu levo na mātou tu ua mea uma. Wa mātou muli atu i a te oe. O le a ese mea ua mātou maua. Kalesia. Wa e whesiringia la o unanga i le tua.
Wa e fesili se tau i o lau nanga i le tua. Wa e fesili ia se tau i o lau tamau inga o lau foa i le tua. Ai alo taimi o lau faalu le ngaluenga le tua. Fa mai pe teu o le so alo faina o Yesu. Wa leva na tua mea mamuli ya Yesu. Ai toi fesili ia ala na o nanga ya Yesu. Fa mai o macho tu ua me uma. O macho muli ati ya te oe. O le ase me o macho moa. Amen. O le o taanga atu le whaiunga le leito sanga. E le teimi o lo fisiringia i le sa o nanga le tua malo le filangalo. E le teimi o lo fisiringia i le o nanga le tele o tupe whaalu le ngaluenga le tua. Ai alo teimi o lo whaalu le ngaluenga le tua. O lo fesili pe le kerusiano. Le la o vo whaiunga le leito sanga. E fisiringia le tia kono. Wa leva no tia kono wa sauno toina. Wa leva no toina wa sauno whaife au. Au e te fisiringia le ngaruenga le tua. Au e te fisiringia la wa nanga i le tua. Ngā lue puno wa i na. Ngā lue ma le whamaoni i na. O le langi lo pale. Whalonga fo ina li salia a e ri o Yesu. Whamai a tia le atari o le tangate lono na whali ma manu. E tia i fo i mo tau le no whali o tua inga i se fuluma le lua o Israel. Mana ia le whae ea. Mana ia le whae ea le whanaunga Israel. E whapena le whae ea le tua ia i tātou. Awane o tā whisiringia. Tā mea o lo whai le ngā ruenga le tua. Awane o tā whisiringia. Lo tā taimi whaalu i le tua mana ngā ruenga. E leo se mea whaleo ngā lo tausi ngā le ngā ruenga le tua. E leo se mea whaleo ngā lau whoai le ngā ruenga le tua. E leo se mea whaleo ngā lo taimi o lo whaalu le ngā ruenga le tua. Ta mā, tātou whaamalo losi le tātou whangatasalo i tai o sola. Mai ta wina i le msianga o te akono whaamalo losi mai. Awane i e whisiringia la o nanga i le tua. Ala po le tai au wa e manatu o le astonai. O le aso le te lua mafuta i ma le tua. Tia ina moenga se tulo. Tia ina i afu. E se toi foi mai foi duro toi mafuta malo i afu. Ai ave lau whamua i la o nanga. Ave lau whamua i la walawina e peo na walawina i oi. O le tele au tai au i e whai matu fonte talo. Ia, o nana i whai au amana i toi ina. Ia, masi te akono lo agai au tu tulu suati o le fonte talo. Te akono whamaro losi. O e le tama e le o si tina. Te airo moenga le tai au e usu atu le talo. Tātou saini le tua se manuia o le kāresia. Saini le tua se manuia o lo wainga. Saini le tua se manuia o lo nanga. Auani o tātou fisingia lo tātou o nanga i le tua. Whai upo lusu mareiva. Mana i o le whai upo lea. Whai upo lea na whaau tū i e lo manantu i na ua utala. No antu le tusi lea mātei o. Whai mai aise tasi e tu ua o whale. So ngai a peru lo tu ono na inga mo na fali. Ele fai taulia lo na ana familianga mai le tua. So ngai tantu tama fai fe au. O tu ono na inga i Samoa. Ono le wala au pa ia le tua. Ele o familianga ia le fai mai le tala tu spa ia. Mai ai se tu o fale. Tua uso tu whawhine. O le tamā po le tina. O le whanau mo le whanua o no lauingoa. E tau i te isai tua se lau. E whai fo i mona tofi le ola e whawapa. O le ale tei me wala awa i oe le tua. E te tua le mea olo i ai. E anga i antu le ngaruanga le tua. E le tau mati e whamlianga le tua mo e. Whai mai le wala awa le tua le samano a peramo. Apero amo. Tūlo nuu malo ainga le ainga lo te mao me umba. Ai sau e alu le nuu o te whasino i ante oe. O manuia i o apero amo lo ta manuia ai. O e alala mai i ma unofo atu i.
o maluia i o aperamo. Le au na le tua na whalongo i le tua ma na siu fonga. Tu me uma. Ai ai cha ua. Avala au le tua ia cha ua. Tu me uma e cha. O le ua cha ma malama i manuia o le tanga che tu ua lo la inga mo lo ma tua o lo le whalau. E le chau mati le o lai whaulanga o lo le tofi lea. O lo fitalai i le whionga pa ia le tua e kalesia. O le ua cha hanga antu le whaiunga o le chau sanga. O le fo wo le teimi e. Tātou te vai e le tele o whaasosonga le li o le rangi. Ai martu e le taua. Aua ne o tawhisilingia la tau o nanga i le tua. Aua ne e nga lue na e whapele po le asa o mea maua i lo lotu i a sauma. O le ae se tali e le tua e lau tupe foa i le asa sa ma le tausanga. O le ae se tali e le tua e tiau i lau tamau a inga lo ave le kalesia. Ala fa ili tali le tua. Fa mai tali nga Yesu ya Peteru. O le taimi e ti ai le tali o tanga te no no fa ni mamalu. E ti e fo malana kalesia. Amen. Ele fa tawina ni o le ola e fa vavau. Ele fa tawina i sau so mawa inga. Sa ili mo le malo le tua malana me tonu. O la toina tu leo me uma ya te oe. Usi tai, tau si polo inga le tua. Ma e lo fatu le lu te tua oe pe yo lava oe ya te oe. Ana tele ni au tupe le, ama se mele, ama se bupole o le kalesia. Au te foa, ilanga leo au tali tonu le upo le tua. Au foa i ma walofa i le tua ma e masali. Te maua leo la e wha. Ta au ma sa ua le tau sanga. Ia maruia whai ngā malolonga le kalesia. O ala vasinga o le awhia ngai mai ta tau le litau sanga. O fuafuanga a inga ma le kalesia. Ia ma le tua i ta ua. E le whatawina se ta mau a inga le ola e whavavau. E le whasiringia i ta ua. La tanga luanga whai ro i le tua. E le o se mea whaleo ngalo tau si ngai le ngā luanga le tua. E le ngau au meo lo whai le tua. O le ua tala noa le tuspa ia. E te aruatu le langi o lo whatali mai le tua ma lo pale. O le ma le tua lea. O mea ia sa e fua i le ngaluenga le tua. O lo taimi le sa whaalu le ngaluenga le tua. O le taimi le na e sa ili e le ola e whaavavau. Le ua whatali mai le tua ma lo pale. Lo pale le ia vesea. O na ua e to mumu i lo walawina. O e te to mumu i lo walawina. O le ase tofinga, o le ase walawina i oe le tua. Ngā lue puno wai ai. O lo i le langi lo tātou pale. O le whasoa le mo i tā ua le whiawhine nei. Ia la tuatu lewa noa i se o tātou tamana te whaumoina le malaunga. O lo o Yesu, ave sau patevi e le tua. Tu fatasi o auto spate viele tu le via. E tolu me o molmoli atu le fela o le fiafi. Le fatawina lo wavanoa i le langi. Lua one fisilingia le tauilo unanga lo fai nei. Tolu e moni ma fa maoni. Fa moni yanga le tu lo so fo mo lo wola amen. E vava i le tala lea. Ua te ena e le tangata e te lea na mea le li o Yesu Keriso. Molma wina le vai tau ma le so i fuangata atu te o lai. Whaingatai le tangata e maua mea. O Natalia le whaurutanga le atua pe talia le tala le leia le li o Yesu Keriso. E fi alu langi. E manga o young terms. E manga o ia na wala. Manao na ia whaia mea uma. Ana ia tu visile le li. Ana se mea ato o toa i lo whaoraina. Ta te fialu leo le whaovavau. Ai wawai ai. E tele ana mea.
tau si tu la fono le le. Ai fa mai ala tala. Alu lo ai alu fa tau me ia. E fisilingi ia le tua ia te se me fa mo mo lo loto. Pe mo mo le tua. Pe mo mo o me ana te pu i lo loto. Amen. Amen. Ale mana ia o le avea e ma le tala noa le nefiafi. Au tala noa ia le li o Yesu Keriso ma le tangata lea. Ala fa longo le le au na au so. Amen. Te le lopo le tala noa pe o la fie fa longo pe o la foi fai tala la uvaenga lea. Po ani tala Yesu ma le li mo mele o la fa. Ai na ufa ua le fie le li le o nalu lea. Ona whapea mai lea o le tala alona o so ia te ia. O lona wingala, e tutu sa o mata ato ma le li ila walu. E le whingo fie a wala le lanki. Le lana whea lor fata oto le li Yesu Keriso mai. E whingo fie le kamela o na uluatu le pōle au. Ngai lo le tangata e tele ana meo nalu le lanki. O le mele ai avanido, o le tasi leo ngō whai tutoa, anga i tutono le ai. E tele fai to le a Jerusalema e fa peona nga ia toa ia ola te mi folele o leva le fiafi ona loka le te o enta nga te fa mea ia pe atu fo ni so vai ngai si malo o le tasi la le o ngo fai to o le ai venido pole o le fo le pole au alo tu la camera ma tu fo la camera e patu le tua e le o fila wa la iti fai to ne e le fai to te sele o fai to e va piapi alo tu la camera ona fa fio filea alona winga a tau molu atu le sipito wa pia taia mai le pito le mo lungo le tua al kamela amen ia on to fa tafale e alu se taimi o tau fa tafale kamela ngai se ia ofi to tono le ai amen le la fa pe mele e fingo fila al kamela wa ilo uma la vanga le e le fingo fila lo kamela pe alu tu lo fai tole e fai si mawalalo to va pia pi fai to ale fa me Yesu e faingo fia ka mela na ofia tu le pole au le fai tsole a ngai lo le mau o alu le lang o fisilingia le mea o lo ia lo loto a lot of things and a lot of times we always hold on to things that is dear to us o mea fa mai le li fa mamulu o mea te tau ona fa ave ese ala la va tato tau faia e tau fiofia fa non foi le fisilia la so ngo fisilia o lona wingala e le se o manto o lo la fa e le faingo fiela fa mai la fa bolus fu ma leono e fainga ta ile tangata ai ma fai ona fai o me umai le tua it is very impossible to man but it's possible to God e le fainga ta ile tua o me e pupu ele lo tol tangata o fa bia ko e ma vai atu me ia o le wa testi le me more material. You know, we're living in a very material world now. Finga kaya ya kako. O nga fa mo mo le ko tele o mea. O fa mo mea. Ele leila wa ai. Ai fa ngalo ya te o ele fa nganga mele tu ma upo le tu. Tato te savali. Amen. Le la fa mai lo le tala. E finga tal tangata. Ai finga fie le tu. E ala finga tal tangata. O nga le ile loto tangata mea ia. Amen. Amen. O la foa e mal me te ave le atua. E le fai lo lima e fai lo faccio. Amen. O lo loto e fai ai. E le fai le mela la tanga por mela le account. O le me lo loco, o le mele che foa. A fa mo ya te o le malo le atua ma me le atua. E che fai e tu sa mal fila ngalo le atua. Fa mai le kala la so e sen manga ye ka ko ke fai so o. Fa mai o ma ko ku ua me uma. Uma le se me ko yamato. Au mako mai mako mulmuli aku ya ki oe. Ala mako me mau mai. O kako e pe ka so me la pe ka so e peng fiki isi kai amen. Amen. E ka ele fa penga ka ko ai fa penga ka ngaka. Amen. Au mai le ngaluanga. E ka wang ka so se me ya mau se avango se fa penga fa pe. E mau se ko finga po se me fa penga. Amen. Ai fa kai le tu ele fa penga ka ngaluanga. Pa wor me tu le tua. La la o nanga, a wonge fisilingia la o nganga fai. Po le leva ai pea. Amen. A wo umi ai pea. Aya, a wonge fisili le tua. Pa ole mea, ia fa mahongi le me wa watu le tua tenga lua. Amen. Se fai me fia.
Ai fai le tua. Vai ke lo me ai fangongo. Fa mai ona halu ai le ma le fa no. Amen. Awa ke fa ngongo le fingi. Alu fia ai sa fa mo kuinga lo fa lo tanga le o Yesu ke wiso. Amen. E ke le popole o me ya ke ai sa. Se le ma fa ka winga ilo wa vango le langi mo lo no fanga le langi. Wa umanga fa tau le o Yesu ke wiso. Amen. Fa to te li tonu ya te ya. O ia ka ko ke ma wai le o le fa va. Amen. Wonge fisilingi alo o nganga le tu. Po le ame alu. Vi ia le tu. Amen. Po le ala kai me fa alu. Vi ia le tu. Amen. Po le ala ka ule moe. Vi ia le tu. Amen. Aisa. Ele ma fai le tangata. Ai ma fai le tu. Amen. E ke ka ma fai lo malos. Le umia ai va ia koia. Wai fa ma vai mai. Le umia ai va ia ko. Wai fa le leva mai. Le umia ai va ia ko. Wa e keva mai. Aisa wa fai fa tangata le mea. Fa mai ele ma fai le tangata. Ai ma fai le tu. Amen. Amen. Po a me finga ka tangata. E fai ngo fie lava i le tu. Fa mai le tala le. A fai o te fai atu atu so a fai muni mai. Yo se tasi. Fa mai ia. Tu olo na fale. Tu olo na uso. Tu fa fine el tama tina. Fa nau. Fa nua. Ono lo ngoa. E maua ia e ta sau tua se lau e fai mona tofi le ole fa va. Fai fa mau e se le manga yo mele tua. Amen. A foi ele que sau le kale sia mai sau le fa lutanga. O ke le ka ko wainga o le fie ya. Amen. Amen. Ala wa ilole wo si o di ma fa mai e vai le mesi si nganga wo sa. Amen. Ya vai kama kaval balenga wo sa. Amen. Vai kama ka yo so nga wo sa. Wala fi kalango ya ke oi. O fa mamulu oi, ko ya fa ko oi malanga. Ai fa mal kala Yesu. A fa ya tu olo ainga, lo fanua, lo fale, o uso to fa fine. Ona wa fa me e ka se lawo ko fa fin. O ta sa o ya te ai. Ina wa ilo to te fianga lua mo le tu. Ai ai le me se ilo to ele mfanga be se ilo le tu. O lo foi lo tina. Por ale o ngau ke fianga lumo le tu. E ka fio le mele o lo tina. Sa fai le lo miti le sieso. Fa mai. O alu le va missionary, le o malanga missionary, ilunga le va. O le la ve o missionary le o. Il tala inga le yai. O fa e le afo le macho o malanga. A wole ma fino walu. O tau pe lo tina lo wai. Te ilo fa pe pola le winga le mea o fa tu lo le tu anga le mai fa mo o ina lo tina aisa langa o le me tonu ale a e fa mo se sia me na lo le tu ele tala fe ngai le malo le langi mo aisa langa o mo me fa tanga ai fa mo ya i me le tu e o mo lo tina o ke le akula o kinga o mo ke min o sili akul mafanga lo ko kele o kinga ngai lo mafanga lo kinga o maliu o lusi fulu mo kupu ka usanga kalwai aisa e mongia le upule ale tu se o kinga mo muli le ngo fa ma vai ka usanga le tu ina ala se la un ka usanga o kele kinga o le kasi se mea filo ia kule kinga o kele uso o kele ko fa finge o kele wo aisa a wa fo fa lo kanga le mawa fa mai wa kai se lau e o va kai se lau wo i ko ngol fa lo tanga o va ko kai se lau kinga se lau kama se lau so se lau ko va vi o va aisa o me e ma fa ye le tu ai le ma fa ye kanga o lo wo so ko e mai hi brother ka ke la ko le familia papa o ka papa ko fo ma kai kala ko ole mako ko nge ka mai mai papa ai vai o me ye mo ko kong e ke le mo pe nga ele faolinga o le faola kanga le tua o me ye ke mo wai o i ke mo wai me ele ma fai le kupe nga fa tau i ma wo fa malolonga o i ma wo le file mo lo roto o me yo o le langi fa mai o lo ye le ka mau a inga o le langi
Ale ka whamakala Yesu. Whamaisawe alwe ave ese menga. Lango menga. O lo whalavelave lo le me sidi aku lo me ike mau. Amen. O tātou la. A tātou wawai me o tātou mo. E pēia o swipi. Pēia o pinko whasolo ako. Amen. Pēia o gas power ako mea a. Wale lei ako mea uma. Aisia, langa ila wai. Ale sila le atua. E iei me te tele ilo atu. Amen. E iei me olo iei tono le whaotanga. O na o le atua lava. E mawhaino na mai e tātou. Langa upu muli o whaila aunga le fiafi. E moni tau i olo whaatali mai moe. E mongi ma whaamaoni le atua. O hama me olo e whea ngai nei. E le ngau oi to tono le whaotanga le atua. E le ngau oi. E manuia oi. Aisia. Langa olo e au auna le atua e ana mea. Olo e ngalua i le atua na ia whaia mea. Olo tātou tāpua i le atua. Olo whaapea o na vi ia i mea uma. Wa o mea uma vi ia te ia. Amen. Kamaila ie. Tau tele e whaapea na muli a te ia. E ave ma muli. Awe na muli e ave ma mua. Isi te mea uane e. Alo o nanga whaapea. Ia, se whaisi malolo. Amen. Sa isi e kalesia nga sisi. Whaiwhi au ke masangia. Masangia sia kangaka. O le kalesia, le asia. Ia o tangata lawa i o le kalesia, o mempo se le kalesia. Ai halo luale o atu. Whakulole o kala al whaiwhi au sia nga e kalesia. Vali tato e kalesia. Ele so e kalesia pisiko al kako e kalesia. Ele se kalesia mai masia cinco e ola. O le kalesia le atua. E o mai e kapua i whakasi le atua. Ua whapeonga whaola inga i kako. Amen. O lawa o nanga i le atua. O ngā whaola inga lau tangata. Wa i whawhitai i le atua. O le mea ua inga ve. E le mawhai e le tangata. Ai mawhai e le atua. O le ase mea e whea ngai mo oe. E le mawhai lo mawhau. Ai mawhai le whaatua tua i le atua. Ka lau whai si uso. Amen. Ka lau whai. Nga sa ili se kali. Ai le ima lielonga loko le kali ngā mai e le atua. Ia malielo loto le upo le atua. Awanga o ia. E mawhai ai e le atua o ngā kala o tātou loto. Amen. Mai wa i atu. I le meo lo i le ao le atua. E whaamanuia ai i a te oi. E whaingatale mauoa o nā luatu le langi. Whaingatale tangata i ailo na loto i meo le olanga le. O nā o atu lo na whinangalo le atua lo na loto. A le tangata lo whapeona tai tonu i le atua. Se pe iai se me bele ai. E vivi i amalanganga whaftai. Whaftai o whaola ina lo tangata. Amen. O le vi inga e fo i le atua. Tu whatasi o au. Tu e awe se pati e vi i le atua. O na o le atua malana whaoltanga malawhinangalo le atua. O Sauniga e ala i lo nalo pelo i Jesu Kiriso. Ai tula e mele ne fiafi. Whauina le tātou Sauniga nei. O whamanuia le atua i a te oe. A wane ngalo i a te oe. Le mawhai e le te Apollo. O na vese ina le whaoltanga le atua pe e tel tonu le atua ma le loto tel tonu. Whaatua tua e le toto Kiriso Jesu. Tel tonu ma lo loto ato. Whamai moi a te ia me uma. O e tulai pe ia te ia o tu atu lo loto ia te ia. Jesus, you're here. O lo iai o ia pe ona fasilia le nei au ona po le nei ali e tele ana me le li o Jesu Kiriso. Sa fasilia o ia malona loto. Whapea ia. O meolo ia te ia. O lona awala le i le langi. O le malosi, o le tamau ainga. O mea wa tātou maua. O na o le anga le lei o le atua. Ai le avelea. Ma awala o le whaalatanga ia Kiriso. Wa wana o ia le ala le upumoni ma le ola. Tātou te sao atua i le ola e whaavabau. Au suina nei pese mawhawhawa oe se mea lo iei lo loto. O lo avea ma mea whamomua, pe whalawelawe ai i lau wawai atu i le atua. E mai se, le whalatanga o Sauniga Kiriso Jesu mo i tātou. E ala i lona maliu mo lona te atu manu malo. Hallelujah. Jesus, you're here. Come and Lord.
me te le te talo I foi o ele me o iai. Fetalai le upo le tua ia te o ele nei tuaso. A o e te o foi na tolo soi fua malo wola. Famo mo ia me uma. A wai le ma foi ele loto tangata. Ai ma foi ono le tua. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy. Si pe o le matsalo o ia te ia. Holy, holy. Lo ia me lo fala bra me le ma o e ma le tua. Fama mo me ia. Fale o a. Fama tu me ia. Jesus, you're here. Hallelujah, Jesus. Covenant Lord and Redeemer. Oh, we love you, we thank you. Hallelujah, hallelujah. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship Talo at pe oe mo I o fonga. Mama ya tu le tua. Hallelujah. Holy, holy is the Lord. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. You are holy, holy. Are you Lord God Almighty? Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Worthy is the Lamb. Amen. Koe whalongolongo le upo le tua le nei tuas. I le whatawina lo no fuanga le langi. Wa wa umona whaia le lio kirisa lungo le sātau. A wane fisilingia la wa unanga ya teia. A wale whatu suseina mena whaia le lio kirisa. Ma le tātou o unanga lo whaia ne. A wale whatawina I tātou le awaro ma le ario. A le toto pa ia le tātou li o Yesu Kiriso. Ele se ila, ele se pona. Wa mama ato toa u whamaina ai le whao tangal tangata. Ia te ia wana o ia lava. A wane ngalo ia te olo ia manuia lo whatali le tangata. E usita e matali tonu i le atua. E tu samalana whetala inga mana a whiau. A ole nei a fiafi. Po whia lava e tuai. E te malamalama i le mea na e tu ina atu i le atua. Olo e lofo i le mea lo whalavelave ai. I le lua vaa mai ia. Pulawa le lio Isu Kiriso. Ai se na te tuua lona ainga. Lona whanua lona whale. Ta mama le tina uso ma le tua whine. Whamaya ia. O te tau I atu ta I se lau. E whaata I tua se lau I a te oe. O na umanui o le langi. I le mawhai o na fuatia. O le tamau ainga o le lau langi nei e mawhai o na fuaina. E whai na fua whaata. O le tamau ainga o le langi. Fau masaloi e lava matutoi a wa manuia wa follow in le tatu wa tu o lo na faia meo fa pe o yese me o ye lo loto le ne fiaf ai si ai lo a mai mulmuli le ne tata mai fa pe atu le atu le yelo wa tu o si atu lo lima ya te oi o si la fia me o lo ye lo loto lo ave ma fala velave ma o fa mo mua e au no mala o fia ale nei tuaso o te tautina mo fa beatu ya te oi
Wo tu ina tu ya te o ye mea. Awa o olo ye le tali. O e maua mai elo file mo. O e fo e maua mai ai. Le malosi. O le lotu tele. O te tuai. Ma tau tino bea. E le leia o e le tua. O te alofa ia te oi. Te talia mea uma wai fola fola. I lo whatua tua ia te oi Yesu Kirisu. A mata atu ne. Se yo lava i le whawava. Amen e ma amen. Tu whatasi leo au ave sau pati a te ia. Wa matou tau tino lo matou atua. Ia te oi lo lava vi inga. A waile ma whaia le tangata. Ai ma whaia la wafia. O ame holo whalawelawe lungo lau whanau ma lau e kalesia. E whale au ngaina le mana o le toto o Yesu Kiriso. Ma le mana o le nganga pa iolo matua inga lua I to tonu ia I matou. Ma le pule wa e fua ina I lau whanau ma lau e kalesia. O le matou wala au ma le matou te talo. Matou te tau tino le manu malo wa e fua ia I matou. E ala le toi tu manu malo o e Kiriso. Mai le oti ma le tunga mau. O we nofo nei le tutau matau le atul tama. Ma fautua mo I matou. O le vi inga ia te oile. Nei se ia o le whaavau e whaavau. Tau tu whatasi o ao. Toi whaatele sau pati a teia. Au whai o lau tauranga I angi le matangi le nei a whiafi. Au mole mole atu hai o lau whaanga I luma ia teia. Mai whabe atu. Ia tuma watu lo vi inga lo matou atua. Ia te oi nei se ia o le whaavau. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. If I'm a lover
tele sau pati a te ole nei tuas. Ole vi inga ia foi lava ia te olo mātou atua. Ai wai mamalu e pa ia lava la ua fia mai lava vau se o atu le whavavau. Wai le liu oe o ana nafio le so se o le whavavau lo mātou atua. E tu maulo wanga le le, e tu maulo whamaoni, e tu maulo walofa. Anga le mai oe pe a mātou tau mawai le le tuas. Anga le tele la wauna lo mātou li a misa le whaletua le na whaa. Le upu fola lo mātou le ia. Te le ine lo mātou loto ala le whātua tua ia tau. Le wauna lo mātou tua ia e pelo mātou. Whaitau langa le na ia whiafi. Whamanuia ia i la umutu e la umale kāle sia. Isi wa sila nei manu lo mātou le ia. Sia mātou tau whaila mona lo awa i le mene. Awa au no oe lo mātou le ia whaifua le mafutanga. Nau se mea lo mātou le ia e whai e le eise o winga. Le eise whamoe moe. Pita iane oele lo mātou tua o mātou tāpo ia. O molmoli atu o mātou loto o mātou anganga whawhitai atu ai. E tu mawatu lai la uafio lo mātou atua le lei. Mea uma o whai e le nei aso. Ia vi ia la uafio. Malutui e le ola lau whanau le nei a vai aso. Leo leo pui oe pe a mātou. Malanga ilunga wala ma mga ala. Sa wina le toto o keriso Yesu. Toto le whenga inga e whavavau. A ngelu ngā lulua se ngā lua ene ala lo swafa Yesu. Pala au ia te oe. Mua au muli au la uafio. Fata wina me tonu ona oile nei tuas. Ale vi inga ia ia te oe nei se o le whavavau. E whavavau la vai alanga fatasi whanau le tua. Amen. Se to tu tase au au. Ave sau pa tele lava vi elo watua. Ya, ona si fama walunga mai lelo wa au tau matau tasi lua tolu. To God be the glory forever and ever. Amen. One more time. 1, 2, 3. To God be the glory forever and ever. Amen. Turn around and shake some hands and may God bless you all. Oli oli ele ali, oli oli amabibi. E fama oli olo na lo facturo awasitili. Oli oli ele ali, oli oli amabibi. E fama oli olo na lo facturo awasitili. Oli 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 leli. Oli oli le ali olo malosi. E oma oyo sapa ota, fava ba wolo wolo ba. Ufile mu lele yolo wana, wa e amaya le sa olo tona. Ole akimama, upula oesili atu ilodena. Te pulu ile matango pie ba. Siba fale anganga luma nalo luwe siba ata siba tatoma siba fale anganga luma nalo luwe siba ata siba tatoma siba fale anganga luma nalo Siba fale luma nalo luwe siba ata siba tatoma siba fale luma nalo luwe siba ata siba tatoma siba fale